A nunglam gual pawl, Muantete, Muanpite. Lungdam mahmah hang, khangno khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mailamah zong a tawgik lo a ding zo ziauziau dingin thupha hong piaksak ta hen. Khangno cih pen tangzang setset ding e maw. Lasa dinga kisam in hiah khat khawng bek ding cih bang lo, na vek vua vit lengto ding. La khawng zong pansuk pah ding e. In, na khangno lau na kawng uh gak unla, na lukhute uh khu na cih pen a dang hi lo in tuate khawng mah hi pah maw. In, na din ziauna zong na kawng gakna hi pah maw. Cia kisapsap kul lo na dinna zong na lukhu khukna hi pah hi ve. A kawng gak a lukhu khu lenlan ding cia le bel palik khawng galkap khawng hi tum phot kul ding maw. Tua hi ciangin ah tangzang setset a, kithawisa siset a om dingin ah Topa'n khangnote mailam ah hong zatsak semsem ta hen, lungdam mahmah hang. Tu-in ah hun zang ding pa Lai Siangtho teelna simna hong nei ning. Tuni thubulphuh pen Pasian in Kha ahi hi ci hi-in ah, Lai Siangtho koi ah kimu thei hiam cih leh Johan a lian 4 a neu 24na ah, Pasian pen Kha ahi hi, amah a biate in tua Kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi. I Lai Siangtho simna a telkim ciat in Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Hun zang ding pan pen sawt zang lo ding ahih manin ah, kiho supsup cihte, paupau cihte, phone etet cihte khawng nei lo in ah mate, Dal Sian Hung cih dan le a nua cihte a cih dan ah phone cihte khawng in en lo ding maw. Tua hi ciangah hun siangtho taka zanga i om ding pen hanthawn nuam ing. Vantung gamah pen a tawntunga Pasian a kiphat ding hi in, en hi tengah zingsang 11 pan nitak nai 3 nai 4 ciang khawng sawt i saka le bel vangam pai din kithawi dah leng cih nophuai phian maw. Tua hi ciangah a tawntunga a kiphat nading mun a dang om lai ciang leitungah Pasian i biakna sungah hunte sawt lo ding ahih manin ah hoihtakin thu ngai in ah hoihtakin ciamteh in i kikhopna i a man nei mate, ei mimal khat ciat in a man nei i suahsak ding, pai lama guak pai in ciah lam ciah guak ciah ding cih bang pen piang thei lo ahih ciang maw, khat le nih peuhmah i nek theih ding tua ciamteh in ah hanciam ding hi hang. Naupangte zong ei tawh kisai lua kei le kuaman khoih se lo in a nute a pate mah uh buaisak le a kapte a kapsak in nungah maw. In zalam ciang tai dia le en zong a dang zong mengmeng ning maw. Cinopna i a kap lopi naupang khoikhoih ciangah buaihuai in a nute thungaihna khong puaipiatsak thei mate. In thu a ngaihsiam le a ciamteh siam ahi kim dingin ah Topan mimal kim na vakna ang guan ciat ta hen. Tuna hun zang ding pa sam hi ni. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Tuni Topa in amah hong piak nop, amah kiangah a tam mahmah i nget mel loh van thupha lei thupha mimal kim ang tungsak ta hen. Mate, Pasian kiang tam mahmah inah, ahi hang en ama deihna tawh kituak a ngen kha lo zel ih ciangah a kingah lo hi zaw hi. Hai le, tuni in biakinn dim phial inah Topan a tate muh zelzel tawh, muh mun loh tawh, mate, tampi tak hong kaitawi manah nakpi takin lungdam hang. Topa Jesu leitungah vak lai-in zong mi tampi tak mah ama kiangah na zuan inah na zui ngeingai hi. Tua zui khempeuh a lungsim uh bang zong kibang khin khol lo kha ding hi mate. A lametna uh a tuamtek hi kha ding hi. I theih vive i ven maw? Laitheite zong pa, Pharisee-te zong pa, miphakte zong pa, gilkialte zong pa. In lametna tuampi le ngaihsutna tuampi tawh Jesu kiang hong pai uh hi mah leh Jesu in a vekpi inah pumpi taksa gilvahsa in a inn lam zuansak hi. Halleluiah. Tuni inah bangbang lametna tawh biakinn zuan hi mah ta leng Topa inah pumpi taksa damna, pumpi gilvahna, kha gilvahna mimal kim hong pia ta hen. A taktak inah tuni-a hong kikhawm a tamzaw pen nung nipi-a i pulak mah bang inah i nunsiapa, mate, Pastor Eugene thugen ngai ding hong pai hi uh teh. Ci leng khial ding kai ve maw? Pasian it maninah biakinn a pai i zaw hi. Kei bang ka lungsimah kha khatin khat vei ta Malaysia te holiday hi pahpah leh ci ut pian kai ve. Ka thunget a ngah lian di leng ve tua ngen di kai maw? Leltak na sau hiam? Holiday cianginah biakinn ah kitam zaw deuh hi. Bangbang hileh Topa inn sungah hun nuam i zat pen ahih leh mi hampha, mate, thupha sang hi khinta hi hang cih kiphawksak nuam hang. Tuni-in Topa it man bek mah biakinn pai i hi hi. I cidam man zong hi khol kei, mate. Nasep ding thei lo man zong hi khol kei. Gimpi tawlpi mah inah biakinn zuan i hi ding i hih manin tuni-inah a lusu zong om thei, mate. Hi mah taleh Topa min tawh lusu, mate, i hi ding Jesu min tawh kizawn nuam hang. Tuni-inah eite hoihna phatna pulak dih lo a Topa thuphate i lungdam maninah hun tomno a zang dih maninah i hihna khempeuh Kha Siangtho lamlahna i ngah nadinah mimal khat ciat lungsim kiap kawmin hun zang khawm ni cih Jesu min tawh kizawn nuam hang. Tangthu tomno khat gen nuam masa hang. Khatvei lai-inah Kawlgamah nupa kiteng thak, kiten zawh sawt lo nai lo hong om hi. Amau pen kiten zawh sawt lo nai lo ahi zah khat in ah, bangci ding ia a ki-it a kingaihnate uh zong mate khat le khat kimawhmawh pian in ah hong om zel uh hi. Tua leh ni khat ni tak cianga a zi zong hong om thei nawn lo. Kiten zawh sawt nai lo cih mah banga, a pasal pen zumna sem hi in ah, nisim in ah zumna sem pai den, pai den teh a lawmnu'n phone set zel. Phone set zel in ah a deihdan a lem lo zel hi tuak hi. Hong tamvei pian ta. Tamvei pian ta i cih mah zong khasia lua maw. Khasia lua i cih bang le bang le hih dan pen nupa pen piang thei kei ci in ah pastor pa kiang pai hi. Bang hiam cih leh pastor pa in ah biakinn ah letthat mawk ahih ciang pastor pa kiang pai in ah, pastor pa aw, ka lawmpa pen ka tungah hong citak lo hi. Ka tungah hong citak lo hi. Kawlte pau leh hong phauh pian hi. Hong gen kei khitui tawh. Pastor pa a bang hi kei ding a le, a zi la khitui tawh pastor pa mai hong kun kei ahih cianga pastor pan zong dong, bangci bang phauh pian hiam? Na takpi hiam? Mate, teci ding om takpi hiam? Dong kei ahi ve. Om e, pastor pa, na kom lua ci kei. Na takpi in maw, pastor pan dong phapha. A huanu pen, pastor pa aw, nangmah nong letthat sa hi teh, kikhen ding pen Pasian mai le mipi mai-ah kiletthat sa hi teh bel ut masa keng, ahi zongin ka pasal in hong phauh pian mawk ahih teh, ka tung hong citak lua ahih teh kikhen mai nung, mate, nang kiangah hong pulak hi mai ning, ci gen kei ciangah pastor pan la um zo tak lo. Tua ahih leh pongpong in ah nang tua zah kikhen ding ut liang na hih leh, na pasal in nang tungah hong cihtak lohna, hong phauh pianna a teci nong lak thei diam? Lak thei mah ning, ci in ah dong hi. Dot tak cianga numeinu in ah, hi mah hi, pastor pa aw, amah nisim in ah zumna sem in ah pai in ah, ken ah it lua ngai lua ka hih man hopih zel hi. Ka hopih tak ciangin ah, ci in ah, a teci dingin ah hong lak in ah, na bangci ding a, amah teci ci ni maw, hong gen hi. Tua pen bang hiam cih leh, လူကြီးမင်းခေါ်ဆိုသောတယ်လီဖုန်းမှာ စက်ပိတ်ထားပါတယ်ရှင်။ The subscriber you dial is power off. လူကြီးမင်းခေါ်ဆိုသောတယ်လီဖုန်းမှာ စက်ပိတ်ထားပါတယ်ရှင်။ The subscriber you dial is power off. လူကြီးမင်းခေါ်ဆိုသောတယ်လီဖုန်းမှာ စက်ပိတ်ထားပါတယ်ရှင်။ The subscriber Za hang mate. Tua phone a set cianga numei khat in dawng den kei ahih cianga, a zi pen ka lai sai, ka lawmpa numei kiang khat a pai hi den ta maw ci. Hong phauh pian hi ci a, khasia lua kikhen ding pastor pa kiang ngen ahi ve. Za hang mate, den a dawng kua le? Numei maw pasal? Bang hang ka lawmpa ka phone set ciang numei khat in dawng den kei hiam, khasia lua kikhen nuam maw kai ve. Hai le, tuni i thulu, mate, i thubulphuhpi in bang hiam cih leh, Pasian in kha hi cih thu tawmcik gen nuam in ah kikum nuam hang. Nungkal in ah thugen kua le? Kua e? Pastor Pa Cin. Kawlte dan le Sia Pa Cin, de maw? Pa Cin in ah bang thu gen a le? Ha? Pa Cin bang thu gen a le? Kha khempeuh na um kei un, ci-in. Tua pen A side ci-in, tuni a B side hong suak mai ve maw? Nung nipi in ah Pa Cin i thu hong gen ciang ah kei zong ka lungsim ah hih tawh kisai tawmcik om ahih man ah tawmcik mah hong gen ding hi. Nung nipi in ah kha khempeuh na um kei un ci-in ah kha tuamtuam nasepna Pa Cin hong gen hi. In, tuni in ah Pasian in kha hi. Mate, kha pen up ding om mah e maw? Ahi hang kha khempeuh na um kei un, ci ahih maninah tua kha tuamtuamte tawmkhat a nasepna pianzia en ding hi a. Hai le, masa photphot inah no Lai Siangtho teng lem dih vo guai. Jesu min tawh kizawn hang ei. I Lai Siangtho lem tek unla, ei a tek sim dih ni. Lungdamna Mate 24, neu 24 le 25. Nungkalin zong Pathian in hong sim ziahziah khin in. Khiatna ngaihsun kawmin a sim, hong sim ciat dih vo. Jesu min tawh kizawn ngiat hang ei. I vekpi inah Lai Siangtho sim ding. Mate. I muh ta na. Khat, nih, thum, Mate 24, neu 24, 5, khat, nih, thum sim dih ni le. Bang ci a le tua tengah. Kua gen a hia le tua? Kua gen? Topa Jesu ngiat i gen hi maw? Jesu kammal hi na bang ci a hi? Tua hun cianginah zuau thu a gen kamsangte le Khrist a kineih zuau theite hong piang ding hi. Tua hun ciang. Ama hun a bel om nai lo hi tuang mate. Tua hun cianginah zuau kamsangte, Khrist a kineih khemte hong om ding hi. Tua ahih maninah a neu 2, 5 bang ci a hi? A hun tun ma-in hong genkhol khin ka hih teh bang ci un ci a le? Pilvang un, ci ni mate, pilvang un, na kidawm mahmah un. Om ding hi tua hun ciang. Ahi hang ken a hun tun ma-in hong genkhol khin ka hih teh na pilvang un aw, na kidawm un aw, na um haihai kei un aw, hong ci hi. Tua hi leh Jesu gen pen tun, tua hun ciangah cih pen tuhun ahi nai tam i lungsimah na ngaihsun dih vu. Jesu in tua hun ciangah zuau kamsangte, Khrist kineih khemte hong piang ding hi a cih pen tuhun ahi nai diam? I lungsim tekah, mate, na dawng vo i lungsimah. Tua hi leh nungkalin a Pathian in kha khempeuh na um kei un ci-in ama kha theih, ama i muhkhak mate kha nasepna pawlkhat hong gen hi. Tua hi leh en, kha nam bangzah i thei a le? Kha nam bangzah i thei a le? Nam nih e, bang nam teng gen sin uh a le? Kha nin le Kha Siangtho a kisawm nai lo teng kha nin. Mate, kha nin le Kha Siangtho a kisawmsa teng Kha Siangtho. Kha nam bangzah i thei a? Koi. Ahih kei ah leh bangci dan kha nasepte i mu a i thei a, mate, a namin gen leng den a dan kici ziau leh kha nin le Kha Siangtho hi ziau pongmah. Ahih kei leh a kammal dangin ah bangci dan kha nasepte i mu a i thei a i za kha a, mate, bangci dan kha nasepna namte thei i hiam? Leitungah biakna a kici biakna lianpi khempeuh pen koi pan hong piang hiam cih leh, koi pan hong piang a le? A mun, leitungah biakna lianpi khempeuh piang, koi lai mun pan piang ahi? A taktakin ahi biakna lianpi khempeuh pen ei kiang ahi ve, Asia pan hong piang maw? En a taktakah Mangkangte khawng pi mu mahmah in, amaute pen khateh dawlte pan lai ve. Leitungah biakna lian khempeuh pen Asia pana piang hi. Tua ahih manin ah nidangin ah tun bel bang kici hiam aw, thei nawn keng in. A diakin ei pawl sang, SDA sang, Lai Siangtho sangah kisin in ah subject khat pen, tun world religion kici hiam aw khat hi cing. Nidang pen Asia religion kici. Kei theih lai maw, ko kah lai ci ni in ah. Bang hang hiam cih leh hih biakna lian khempeuh pen Asia pan piang hi. Khristian koi pan hong piang ei a le gen sin ni a le. Koi pan a gam? Khristian pen bang gam pan piang? Asia tai. Bang gam pan e? Ha? Philippines e? Ha? Thei lo maw le? Bang ci e? Antioch, tulai in ah i theih ding ci ni maw? Khristian pen Palestine pan hong piang hi maw? Asia tai mai maw? Tua leh biakna lian dang khat gen ni le i theih Khristian zom a dang khat bang ahi hi? Ha? Islam ci mai ni. Koi pan hong piang? Mate, Asia mai ve maw? Arab gam ci ziau ni, hua teng mah ci ziau ni. Tua hi leh a dang khat ei le. Hindu, hihte zong a ki-unau man koih lel ni, a pu, a phungpiu kibangin koih ni, a dang khat. I kim nai a, biakna lian mahmah. Ha? Buddhist, mate. Buddhist e koi pan piang a le? Ha, koi gam pan piang ahi? Ha? India. A taktak Nepal khawng hi tuang mate. Nepal. Amau hi Nepal le India te bel amau bel kipum khat pian a siasa zong a hang a tua Gautama a pianna lian ci ni maw, a phungpi pen Nepal pan hi na. Hih biakna lianpi khempeuh pen Asia pan a piang ahi ve. En pen biakna i cite Seventh Day biakna khat, RC khat, Tuiphum khat, AG khat ci. A hang tua teng khempeuh pen Khristian hi pan ahi maw? Khristian pen Asia pan piang mate, Palestine pan, tua hih Islam i cih mate, Hindu bang teng ci ni. Tua pen zong hua teng pa mah pan, denai gen Buddhist mate, tua zong Nepal pan ci bang. Tua khit ciang a biakna tuamtuam, Sen gam ah Confucianism ci khawng zong om in maw? Tua khit ciang Japan gam ah Jainism ci dan a tuamtuam om e. Asia pan vive ve biakna lianpi khempeuh hong pianna pen. In, tua biakna khempeuh hong pianna thu tu-in ah gen nuam lua hi masa khang in ah Pasian in kha hi cih gen nuampi hi zaw hi. Hai leh, hih biakna tuamtuamte in ah, mate, ci ni ei. A siate un, ahih kei leh a pastorte un, ahih kei leh a phungzite un vangliatna nei ciat mate, nei ciat mate, tua zong kha nasep mai ve. Kai, Lai Siangtho dang khat, Johan masa lian 4 a neu 1 simkhawm ding, ei Lai Siangtho, ei tawi pen, ei a tek sim ni aw. Johan masa lian 4 a neu 1 i vekpi in ah, ei a tek sim phot dih ni. Johan masa lian 4 a neu 1. I mu nai na guai. Johan masa a lian 4 a neu 1. Mu ta na. Pawl a tamzaw in mu ta dih ne, mu ta dih te simkhawm dih ni le, khat, nih, thum. Ei, no sim le kei sim a kibang hiam? A Lai Siangtho bel Lai Siangtho mah hi in maw? Ka itte aw, kha khempeuh na um kei un. Khate in Pasian tawh kipawl hiam, kipawl lo hiam cih dongtelin en un. Bang hang hiam cih leh zuau thu a gen kamsang tampite piang khin ta hi. Dena i simna bang cia le? Dena i simna, no simna e, no Lai Siangtho. Zolai veve hi napi in a mal tawmtawm kilamdang e maw? Tua ahih man khat veivei ka lungsim a om zel lai ve. Lai Siangtho pen Pasian humop hi napi in i Zolai pen Pasian humop taktak ahi diam maw? Ci dekdek kai ve. Bang hiam cih leh tampi tak a mal pen peng ahih kei leh kilamdang e. Tampi tak a mal kilamdang ahih manin ah, tua manin ah i Zomi, ei theih ban ciang Zomi sungah thuhilh siate in ah Lai Siangtho hong man in ah amau sim lian pen man mah e maw, ahih hang Kawl lai khawng, ahih keh Mang lai khawng etkak leng pen a cihnopna tua hi lian kei vaw ci-a gen kik nop huai mahmah hi ve. Nungdiakin zong a gensia langdo zong hi tuan khang in, Zomi sungah mate, hun khenna tawh kisai nak gensiam mahmah Doctor mate Pum Nang ci-in ah hong gen in ah, Kala lian 2 a neu 6 a bangzah le mat, Sabbath nite ka beisak hi ci, amah Lai Siangtho no a zong na sim leu cin tua mah ci ding hi ve. Ka beisak hi ci. Ahih hang Kawl lai le Mang lai a i et teh ka mangngilhsak hi ci se hi maw. Mangngilh, beisak le mangngilh kibang lo. Bang hiam cih leh amau sal a om ahih cianga mangngilh. Ei zong khat veivei nasep buai lo leng tuni bang ni a le kimangngilh thei lo hi mate. A bei bel hi lo, kimangngilh thei hi ve. I min nangawn mangngilh dektak. Cihnopna bang hiam cih leh Lai Siangtho zong mate hoih takin ah i sin i et mahmah kei leh kipaikhial thei hi. Tua ahih manin ah hih Johan masa lian 4 a neu 1 ah bang ci hiam cih leh, Johan in ah ka it lawmte aw, Mang lai ah children ci-in ah, it luatte aw ci ni mate. Zomite, nupite, papite in ah mate i tate i sapte boy, ahih kei leh tawng khawng kici ven maw. Naunau khawng kici ven mate. Tua dan hi. Ka itte aw, it luatte aw, kha khempeuh na um kei un aw. Bang hang hiam cih leh kha khempeuh Pasian tawh kipawl lo hi. Pasian tawh kipawl hiam, kipawl lo hiam, hoih tak sittel un. Kha khempeuh um kei un ci-in ah hong dahpih mahmah hi. Tua manin ah Topa Jesu in zong hong genkhol hi, hong dahpih ahih manin hong genkhol hi. Ka hih leh en tuni-in ah i kim i pam ah bangci khate nasep i mu hiam, i za hiam, i thei hiam? Kei theih pawlkhat hong gen ning. Ka theih cih ciangah a gei-ah om tektek zong a veka hi khin khol lo kha ding maw. En, khatna, kha nasepna. Tu laitakah mi Pasian um mahmah tampite in kha nasepna hi a cihte, kha nasepna takpi mah ahi diam? Ahih kei leh tua khate Pasian tawh kipawl takpi mah diam? A khatna ka gen nop kha nasepna khat. Khatvei lai-in ah Sen gamah siampu khat om hi. Sente biakna thei hang mate. Tu lam ciang Khristian tawm om pan ci ni. In, Sen gamah siampu khat om in ah, Zopau in gen leng dawisa ci ni mate, Kawlpau in gen leng phungji. Siampu khat om in ah, tua siampupa pen vanglian mahmah in ah, bangzah taka vanglian hiam cih leh, tu lai dan a Facebook le YouTube hat lai lo ahih ciang maw, tua 90 ma lai ci ni. Tua lai hi in ah, tua siampupa in bangzah taka vanglian hiam cih leh, hih a lei pen at tan ahi ve. At tan in ah a tungah sop pen khawng tawh lai at e maw, lai at in ah. Tua khit ciangah bangci, a den ciangah, hiah thuah kik in kizom ziau thei ahi ve. Lamdang sauna. Hih theih na um uh maw le? I um kei zaw mah hi ahi ve. Tua pen Sen gama kha khat i nasepna ci ni maw? I kiangah hong pai leh, mate, hih siampute, tua zah dongah kha vanglian om mawk ahi ve. A lei at tan, a tungah lai at lai zen, mate, ABC maw, bang at maw. At in a den ciang, a den ciang thuah kik in a ngei bang ziau. Tua khit teh a dang khat, biakna dang khat leuleu. A diakin India te ci mai nin maw, India te tam ahih teh, India te biakna. Nung deuh in zong i kim i pam ah om in, ahih hang ken hih lian ah, Malaysia lian ah tua zahpi in va en man keng in. Nidang a ka muh ngei, ka theih ngei India te biakna khat leuleu. 90 le bangzah kim hiam aw? 95, 96 kim lai in cin. Kawlgam ah Yangon ah Hi Kala mi nen puai ci khat om ai ve maw? Kala mi nen puai. Zangkong a om ngei khangham zaw deuh ten thei in cin. Amau pen a biakinn uh a diaka koi teng hiam cih leh Zangkong ah hua Kanna lan to tengah Kanna lan pan a hua Senga lan ah tua nidang a Tanzi khawng kici ken tun pa kici diam thei lo e maw? Kanna lan to ah om in ah Kala mi nen puai om ai ve. Tua takah bang hi uh hiam cih leh meiphualpi sep, cin uh ta Zopau in ah meiphualpi sep in ah ei lam khawng lungdam bawl kum thak khawng cia singluak ci ngeingai in ah biakinn tual ahih dan a meiphualpi sep in ah tua takah tangvalte zukhamte hiam, a khangno makaite uh hiam, kua teng hiam thei lian khang, pastorte uh hiam. Tua meiphualpi sep in ah tua meiphualpi tungah diang ziahziah e maw? Diang ziahziah, lam ziahziah in ah, bai a, a pumpi khawng uh kidot, kikui in ah kiliamsak kei ai ve. Ai hang a zingte bangmah ci lo mawk ai ve. A lamdang dan, Kala mi nen puai. Hih zong kha nasepna khat mah hi a ci kai ve kei bang maw? Lamdang mete, tua bang meiphualpi cih thadah ei khamtungah mate an i huan ciang ai kei hih tak mahmah zong belsinsa long kha le bang cih naksan mahmah i lo ia mate. Amau tua bang meiphualpi lakah diang ziahziah in ah bangmah ci lo. A pawn zong om lo, kikui kei, kiliamsak kei, bangmah ci lo mawk ai ve, a lamdang zia. Kha nasepna maw? Tuni-a ei kim i pam a i muh i zak kha nasepnate zong i pilvan dia thupina khat leuleu kha nasepna khat gen nuam lai. Ka khua uah 95, 96, 97 khawng ai tam hiap, nunuam i nunuam in tel in cin. Bang om hiam cih leh khuai aih le bang ia mualbawl ci khawng kithupisak mahmah, khuai aih ci khawng, mualbawl ci khawng maw? En tua ciangah bang kihi hiam cih leh, phit lam, ciang dak lam ci khawng hi in ah thaulawng om zahzah mate, kilawn ziahziah in ah kihi ai ve. Tua le tua takah bang thu om hiam cih leh tua khuai aih le mualbawl tua pawi khat a, a kum lian ciat lo ka hih ciangah bang om hiam cih leh tua na phit lam kei dak lam kei nong hi nuamsa mahmah in ah, tak ciangah thau hong lawn ngeingai ve, Zo thau. Hong lawn ngeingai tak ciang bang thu om hiam cih leh ka punote khat, tu zong a tate Malaysia om in maw, a min gen dah ni in ah, amah zong nuamsa lua in ah mate, thau hong lawt a le kamsiatna ci dia maw, thau lawng kitam in ah, hiah ban koi lam hiam maw, tel lian kei in, tua hiah singluang e maw, singluang in ah pai i at kek khak a mate, siluang dan ah si kikhawh liang ang luang ai ve. Tua luang pen ka khua siampu khat om in ah, tua pan bang teng hih hi di hiam ci in ah kang lian i ve aw. Lamdang na sau na kang lian. Hiah si a luang ziahziah, tua thau lawng kitam a mate, hiah banah sihui kitat in ah, tua sileng zaza pai at khap khak mah sileng pen ka khua siampu khat in ah tawmcik hih ziau in ah mate, tam zong kul lo, minute 5 zong kai lo, dai hiau mawk a ve. Lamdang veve mate. Ciang kha nasepna dang khat gen nuam lai ing. Ka tuah khak hi pen, ka tuah khak le ka theih khak ngiat khat hi in maw? Bang hiam cih leh hua taka lima i muh, hua a nunga, hua a bo liuleu pen suangmual dan khat hi in ah, a sungah a hawm om ai ve, a vang. Hih Malaysia Batu Cave i cih dan pian hi in ah maw, a ang tua tawh kibang kei in. Hih pen 2007 kum hi in ah, a hun pen tu bang hun pawl mah hi. Hua tengah naupang khat, kum 3 kum 4 gual khat, tua a vang a lut in ah, a lut tak ciangah hong pusuak nawn lo. Pusuak nawn lo taktek, ka lai a nu a pa, a veng a pam, a bup a kibuai ta. Ua a mai-a singkung nih ahi lam zaw a ci mai ni maw? Tua gei khawng khat a vang om in ah, mi bel lut thei zel e, khangnote, a hangsante ci ni maw? A group a lut thei ahi ve. Kei bel lut ngam keng. In, hih pen a nung lam panin leng hih dan hi leuleu. Dena pen a mai lam pan, a nung lam pan leh lam panin leng singkung dim mate. In hua taka naupang kum 4 gual khat lut in ah, pusuak nawn lo. Ni hong bei, ni khat ni nih hong hi ta. Pusuak nai lo, kilunghimawh pian ta. Hia pen Thai gam mun khat hi in ah, kei zong hua kim ah om ngei in ah, mi pawlkhatte upmawh pen a sungah gulpi om ding khawng upmawh tawh, ahih kei dawi om dia upmawh tawh a om teicia pen bel bang om hiam cih leh bak bel om hamtang. Bak tam mahmah. Tua pen teicia mahmah. Bakte bel khuamial lak nuam sa hi ven maw. A ek khawng tam mahmah hi. Bak ek pen mi awzah ding hoih mahmah hi. Citciat sese. Pawlkhat in pen, hia tapungte na mate, hua sung khua sakhan a koih hi ding in ah, thaui thautang koihna khawng nei hi ding hi ci-a upmawh zong om e. In, tua banga hih theih banga kihih ci ni. Kihih in ah pusuak tuan lo in ah, tua leh, tua a kovang gei-ah i phungzite na mate, Buddhist-te phungzite maw, Kawlte ci ni. Kawlgam a phungzite in ah bang hi hiam cih leh a kovang gei-ah, phiawngdai khawng hong vak in ah, bang hi a, tua an ci mai ni mate, an tuamtuam khawng koih in ah, biakna dan khat hong bawl ahi ve. Lamdang veve. Kovang gei-ah, tua lutna vang gei-ah hong bawl in ah, tua tak ciangah ni thum khit khawng hiam aw khatte, tua naupang pen ciah kik mawk a, lamdang taktak mate. In hih mual pen a dawn hi lai, a dawn hua dan ahi ve, a dawn a hua suang om in ah, hia kahte pen ei mite vive hi in ah, hua a kunsuk puantung silhvom pen nungak nusia Sia Khen tapa Khaino hi ci ngel ing in ah, kei bel kah ngam keng. Hua suang dawn a kikah zel in ah, hua pan a, den a, hua a nuai-ah mate, hua tualpi pen a tung pan i et suk teh, hih ci dan a kimu thei ahi ve. In hua, mate hih, i hawm sungah naupang kum 3 khat lut in ah, tua banga phungzite in ah biakna pia thu ngen ci ni mate, aw hihte, cidam taka pusuak mawk ahi ve, a lamdang zia. Tua pen kha nasepna mah hi. Tua hi leh, tuni-in, mate, ei tapidawte lakah, Khristiante lakah, kha nasepna i cihte zong, Pasian tawh kipawl mah diam, mate, Pasian tawh kipawl mah diam. Zaw hangin na sit un aw. Halleluiah, amen na ci pah pangpang kei un hong ci nuam dan dingin a ngaihsun ing. Mate. Nungin Pa Cin in gen khin ta hi. Kha khempeuh na um kei un ci. Ahi hang tunin kei gen nop, ei gen nop ahih leh Pasian in kha hi, hi leuleu hi maw. Tua ahih manin tuni-in ah i zak i muh kha nasepnate pen Pasian tawh kipawl takpi diam? Sit un, Topa Jesu in bel hong piang ding hi, a hun mah gen khol kei teh. Hong tun ciang na pilvang un aw, ci-in ah hong vaikhak hi. Tua ahih manin ah tulai-a kha nasepna i cihte, cina damsaknate, dawi hawlkhiatnate, misi thosak a kipan a tuamtuam lamdang i sak mahmahte, tua khate pen Pasian tawh kipawl mah diam? Mate, a tamzaw tulai-a Pasian nasem tampi takten hih bangin ah na sem in ah, SDA lo siah ci mai ni, SDA pa le zong khat le nih pa mai thei. Tuate in ah kha nasepna takpi kisa in ah kitaksang kha thei hi. Kitaksang phial mawk hi. Tua ahih manin ah i pilvang ding tuni-in ah kiphawksak i hi hi. Tuma lai-in ah, tuma kum nih lai ci ni mate, Pastor Lian Pau hong pai lai-in ah a gen khat, no na ciamteh lai hiam, na za kha uh hiam? Bang phawk ka hiam cih leh, Topa Jesu hong pai kik ma deuh in ah mate, gimna nam sagih hong tung ding hi cih pen Adventist khempeuh le Mangmuhna thubu a simte na theih cin dei. Adventist ahi kei phial zong maw, SDA kei phial zong ah gimna nam sagih hong tung ding hi cih pen i theih hi. In a tomin ah hih gimna nam sagihte en pak lehang, khatna bang ahi? Gen sim ding nei, khatna bang ahi? Kihuai meima, mate, gimna nam sagih lak pan a khatna. Tua pen tu lai-in ah tua kihuai meima pen bang hiam cih leh cancer ci mai ni maw? Modern kamin, khangthak kamin ah. Tua pen Mangmuhna 16 a neu 2 a om ci ni. A nihna bang ahi? Tuipi sisan suak. Mangmuhna 16 a neu 3. A thumna hi leh tui khempeuh sisan suak hi ta. Dena bel tuipi bek. A hang tu tui khempeuh a ui sih nangawn maw? A lina bang ei leh, bang ei leh, ni a sat zah sagih a sa, tua pen kei kam ci pak ni maw? Mangmuhna 16 a neu 8 le 9 hi-in ah, mei banga sa ci-in mate. Mei banga sa ci ciang dena i gen tua meiphualpi dana, tua Shadrach, Meshach, Abednego te kikhiatna meiphual dana ni sa. Ni tua tawh tehkak ni, tua zah sagih a sa ci mai ni. Mi kang lum zo zah a sa. In, a ngana ei leh, bang ahi? Khuamial sahpi, khuamial gimna hi-in ah, Mangmuhna 16, a neu 10 le 11 ah. Ciang, a gukna pen bang ahi? Euphrates gun kang, Mangmuhna 16, a neu 12 panin ah, bangzahna kimu ahi? 16 ah. A sagihna pen, Mangmuhna 16, a neu 17 pan 21 in saupi a nai cia, ken tomkaih in ah, hih pen, gimna nam sagih pen, khuaphia zinling, gialpi kia, vanpi laidal zial banga kizial. Hih teng pen gimna nam sagih ahi ve. Bang teng tung khin a hia le, guai? Gimna nam sagih bang teng tung khin ta hia le? A tung nai na. Nambat khatna. Nambat khatna bang a le? Kihuai meima. Okay. Hih Mangmuhna bu i sim teh, tuma deuh in zaw gen khat om maw, gimna nam sagih koi pak a le sawt nai lo khat i phawk lai na. Hih tengah a gen khat om maw, kua le i phawk lai na? Kua e? Sia Khuppi hi mai. Cik lai a, tuma kal bangzah lai? Kal nih lai. A thulu bang a le? Ta a cih khat hi zaw. Khanlawh hun ta hi zaw, a kikhel hun ta hi zaw, khanlawh hun ta hi zaw, mate sia. Khanlawh hun ta. Man tawm khat hong gen ahi ve, kei zong tun tawm khat beng gen ding. In, Sia Lian Pau hong genna bang hiam cih leh, a taktak a gimna nam sagihte pen hehpihna kong kikhak khit teh hong tung ding in. Mate, hih gimna nam sagihte man teh bang tawh hong kizom ding hiam cih leh, bang tawh hong kizom ding e le? Jesu nih vei hong pai kikna tawh kizom ding ahi ve. Gimna nam sagihte man teh, hih pen i tomkaih ci ni e maw? Hih teng gen le zong kal khat bak kigen khop ding hi na. In, nunga Sia Lian Pau hong gen in ah, hih pen gimna nam sagih cih teng pen hih teng hi na, den a i gen teng ci ni mate. In, Sia Lian Pau genna bang gen phawk ka hiam cih leh, Satan in ah, mate, ahih kei leh khazuaute, zuau kamsangte in ah, ci mai ni, Satan in ah, hih gimna hong tun taktak ciangin ah, mite in a telkhialh nadingin ah, mate, Seventh Day Adventist te tangko ko gimna nam sagih te pen, hi kei e, mate, hehpihna kong kikhak khit ciang tua bang tua bang tung ding hi, hi ven maw. Pu Sia Man zong nunga hong pai a gen zel ahi ve. I siate in zong gen zel. In, tua hong tun taktak teh, hong theikhialsak nuam ahih manin ah, mate, Sia Lian Pau in bang ci hiam cih leh, a taktak a Seventh Day Adventist te Cancer tawh si kitam mahmah hi. Nung deuh in ah, Aussie mi pawlpi mi ci ni maw? Nu Niang, Nu Hau Niang mate. Ei theih ding ah Dal Boih maw, VC te tawh lasam Dal Boih sungnu ci ni in ah hong nusia hi ve. Zan mai a Kawlpi ah zong khat pawlpi mi bang natna hiam tua dan mai tam maw, sia khen tel tam mate. Naupang khat in a numei no khat in nusia hi. In Sia Lian Pau in ah gen ahi ve. Bang hang in ah Seventh Adventist te cancer tawh kisi hiam? Mate Sia Lian Pau bang Pasian om kei leh pawlkhat a kibia nuam liang phial ahi ve maw? I muan mahmah, a kiam mahmah, zong Pasian zaw a zat mahmah in cancer tawh buai kei ahi ve. Tua hi tak ciang a, mate, hih cancer natna meima gilo i cihte, kihuai meima i cihte pen Lai Siangtho ki-at lai a tawh zahpi lo. In a hang gimna nam sagih lakah kihel in ah, hong tun taktak teh gimna nam sagih hi cih, mate, mite in a phawk khak loh na dia Sia Lian Pau in ah, tu in ah hong tung kholsaksak hi. A diak a, mate, Seventh Adventist te hong thuak kholsak hi ding hi, ci amah gen ahi ve. Man hi, man lo hi cih pen, Lai Siangtho tawh i taih na lian nading bel om kei. Tua khit teh, a zom tui sisan suak cin maw, nihna thumnate zong en leng. Facebook ah mu zel hang mate, tui sisan suak i mu zelna. Pawlkhat bel gan kigawhna si luang khawng zong bel aw kikhah om ven. Ai hang om kha ding hi, ken bel san mah inteh, suak kha mah inteh ci hi, kan kuat lo hi. A hang in ah mate, hih hong tun taktak teh mite in ah a theih loh nading a phawk khak ding, aw, gimna nam sagihte kibuat ta ei, Seventh Adventist te tangkote tung taktak ta ei ci a theih khak loh nading ah, tate, mate, a ngeina hi, tua kihuai meima cancer ci om den mai lel lo maw? Ka khuapihte uh tampi tak si ta ve e. Mate, hih tui sisan suak khawng ka lai sai tua kum lai in tuate zong mate, ai na. Mite in a telkhialh nading ah Satan in nasep hi kha ding hi, ci-in ah Sia Lian Pau in gen ahi ve. Kei zong ahi kha tam maw, ahi kha nam maw, a ci pian pawl ka hi ve. In, i gen noppi in ah hih gimna nam sagih teng, tuni in ah sut dihdih kei ni in ah. Bang hiam cih leh i gen nop in, kha tampi in na sem a, mate. Tua ahih manin ah Jesu hong kum kik ma deuh in ah, hehpihna kong kikhak tak ciangin ah, hih gimna nam sagih teng tung ding a, tua hong tun tak ciang mite a theih khol loh nadingin ah, Jesu dawn ding a kigin khol loh nadingin ah, Satan in hun tomno khat bek a neih theih ahih manin ah, ci lo hiam mate, Mangmuhna sungah a sep theih bang na sem hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu gen, tua hun teh khazuaute, kamsang zuaute hong piang ding ahi aw. A hun tun ma hong genkhol ka hih teh na pilvang un, na kidawm un, ci-in ah hong gen ahi hi. A taktak hong tun teh i puk khak ding Topa Jesu in hong dahpih hi. Johan in ah zong laikhak ah hong dahpih ahih manin ah, ka it ka tanote aw, tua in lai in amah teek ta maw, Johan pen tua teek ta ahih manin ah, ka tanote aw, kha khempeuh na um kei un aw, khate in Pasian tawh kipawl hiam, kipawl lo hiam, sit un. Halleluiah, amen na ci pah pangpang kei un, ci-in ah hong vaikhak hi. Hai leh, den a i gen khate in ah ci ni mate, a taktakin mihing vive hi. Tua zahtakin vanglian in ah na lamdang bawl thei leh, i Pasian in bang zahtakin a bawl thei tam? Mataw, i Pasian in bang zahtakin a bawl thei tam? I thubulphuh ah lut kik leng bang hiam cih leh, Johan a lian 7 a neu, sorry, Johan a lian 4 a neu 24 mate, simkhawm diam. Khat, nih, thum. Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in thuman thutak le kha tawh a bia ding uh hi, ci-in a gen hi. Tua pen Jesu gen ahih ciang Johan at kik ahih ciang, a hang tua i Lai Siangthote sim leng kibang lian lo tawh kibang ve aw. Kipu nang a ngaihtakin nong simsin aw le nang a. Johan a lian 4 a neu 24. Pasian pen Kha Siangtho ahi hi. Amah a biate in lungsim takpi le thuman tak tawh a bia ding uh hi, a ci hi. Lungsim takpi le thuman tak tawh a bia ding hi. Lungsim takpi le thuman tak tawh. Hih tengah bang ci a le, Pasian pen Kha ahi hi, amah a biate in thuman thutak le Kha tawh a bia ding uh hi. Pasian pen Kha ahih manin ah, amah a biate in Kha tawh bia ding hi. Manglai le Kawllai ah tua dan mah hi ve mate. In spirit and in truth, ci mate. Thuman thutak le Kha tawh bia ding hi. Pasian Kha ahih manin ah a biate in Kha tawh bia ding hi. Pa Aizawl pa. Maw, Pa Aizawl pa kua na thei uh na? Thei lo maw? Sia Thang Lam Mung mate. Evan Thang Lam Mung in ah thugen khat nung deuh a ka zak ngei khat om vaw. Pa MM Tuangpi in zong thei in om ing. Bang gen hiam cih leh, amah gen ka zak khat ah, hih pulpit tungah thugen gente, praise and worship makaite zong bang ci a le, a mangthang hi thei hi ci lo hi mate. A mangthang hi thei hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah eite zong biakinn sungah i omna bek tawh, ahih kei leh Seventh Day Adventist i hihna bek tawh i lungkim khak leh dahhuai hi. Mate, thugen gente zong, praise and worship makaite a mangthang hi thei hi ci za ngei ing. Siate thugenna mate. Tua ahih manin ah Pasian pen Kha hi, a biate in bang tawh bia ding? Kha tawh bia ding. Kha le bang tawh hi? Thuman thutak tawh bia ding hi, ci na hi hi. Hai le, mihingte en leuleu ni le, denin a khate nasepna gen khin ang. Mihingte i hih leh pen a bangcite hia le, a thanemte hi lo hiam mate? Thanem hang mate guai. Mihingte le a thanemte i hi hi. Thanemna kinei ciat, thahat pen i sakte in zong thanemna mah na nei veve. Mihingte le pen a thanemte i hi hi. Ahi zongin ah tua i thanemna pen bangci leng thahat ding ei a le? Bangci leng thahat ding ahi? Philippi a lian 4 a neu 13 ah bangci ahi? Hong thahatsakpa Khrist hangin na khempeuh ka hih thei hi. Mate, a thanemte i hi hi. Ahi hangin ah bangci leng thahat thei ding? Jesu tawh i kom leh a thahatte kisuak thei hi. Galati a lian 2 a neu 20 ah bangci hiam cih leh, Paul in Galati lian 2 a neu 20 ah, tu laitakah ka nuntak zia pen kei hang hi nawn kei ci Paul in maw. Tua nungta pen kei hi keng in ah, ka sungah nungta Jesu hang hi zaw hi. Dena Philippi a lian 4 neu 13 ah, Khrist hangin na khempeuh ka hih zo hi, ka hih thei hi. Eite pen a thanem hi, ahi zongin ah i sungah Jesu Khrist i nuntaksak leh, hong nuntak ah leh a thahat pente. Mate, Paul bangin ah, tua a nungta pen kei hi nawn keng ei, Jesu hi ei. Tua ahih manin ah tuni-in ah i sungah Jesu a nungtasak ciat i hih theih nadingin ah a kihansuah leh a kizawn i hi hi. Jesu hangin ah a nungtate hih nading mate. Khat veivei ei hangah nungta thei lo hiam mate. Pawlkhatte in bang ci, he, no innkuan, no unau khawng kong huhsa vive lo hia? Mate, gamdang kong paisak, sikkang kong leisak, lo kong leisak hi lo hiam mate. No nau a sang kong kahsak. Ei hangah nungta hih laiteng pen i sungah Khrist hong nungta thei lo in ah Kha tawh kidim thei lo hi hang. Tua ahih manin ah Kha tawh kidim theih nadingin ah, Pasian Kha ahih manin ah Kha tawh i biak theih nadingin ah ei nungta nawn lo in ah i sungah Jesu i nuntaksak ding thupi le kisam mahmah hi. Denin ah, Jesu hong kumkik nading leh mate, hong kumkik ma deuh a thupiang dingte, Hih i gen deudau, tua dena kha tuamtuamte zong Jesu kumkik ma deuh a piang dingte vive ahi ve. Mate, tua Sen gama kha nasepnate, tuamtuamte ci ni ahi mate. Zogama kha nasepnate, i kim i kianga kha nasepnate ve. Khrist hong kum ma deuh a thupiang ding vivete hi hi. Tua ahih manin ah Khrist hong kum ma deuh in ah hihte hong piang ding a, kha in na hong sem ding a, tua ahih manin ah tua khate pen Pasian a hiam, Pasian tawh kipawl hiam, kipawl lo hiam, sittel un ci-in ah Johan in hong vaikhak hi. Topa Jesu in zong genkhol hi. A sawt lo in ah, a sawt lo in, i kiging a i kiging kei zongin, i um a i um kei phial zongin, i ut a i ut kei zongin ah Jesu nih veina hong kum kik ding hi. I kigin loh hang kum veve ding. I ut loh hang kum veve, i ut hang zong kum veve ding hi. I kiging a i kiging kei zongin ah hong kum veve ding hi. A sawt lo in hong kum ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kigin hun i sa ta hiam? Mate, Adventist te in ah kigin hun i sa ta hiam? I sa nai hiam? I kiging khin ta hiam? A diakin ei pawl, mate, SDA te in ah Friday ni pen kigin ni ci-in ah, Sabbath ni ding a kigin ni ci-in ah, a min a kiging ni ci pon, a tamzaw pen kiging taktak lo i hiam aw ci nuam phial ka hi ve. I kiging maw le guai? I kiging maw le guai? Taktakin maw? Mate, kiging taktak le zing ciang Sabbath ni nai tua za hun kipan ding, nai tua za man ding, tua hi ta nai tua za ka pai kul ding hi teh. Mate, Sabbath ni a dia kiging taktak te in ah, mate, suak taktak le nuam takin ah Sabbath ni zang thei hi. Tua bangbang ah Jesu nih veina hong kum kik na dia a kiging khol taktakte ahih leh pen tua ciangin ah bangci ahi, lungdam maitai takah dawn thei. Ahi hang a kiging khol lote in ah bangci ding ci a leh, mualte aw ci ding ci lo hi a mate. Mualte kiang huhna gen ding hi ci mate. Mualte aw, kei hong vuk in, hua suangtumpi hong denglum in. Suangtumpi kiang huhna ngen ding. Bang hang? Hia vangliatpa hehna kuan thuak zo ding hiam? Kuan ama vangliatna thuak zo ding hiam? Mualte aw, kei hong vuk ta peuh in, suangte aw, kei hong denglum in, ci-in ah huhna ngen ding hi, a kiging khol lote in. Tua ahih manin ah Sabbath ni a ding, Friday ni in i kigin khol ciang mah bangin ah Jesu nih veina hong kum kik na dingin ah kiging khol tawntung a tate hi ni, tuni in i kiphawksak nuam hi, i kizawn nuam hi. Pasian in ah kha hi. Tua ahih manin ah amah a biate in ah kha le thuman thutak tawh bia ding uh hi. Kha tawh i bia hiam? Thuman thutak tawh i bia hiam? Den in ah kha tuamtuam gen hang. Pasian kha le ei kha a kibang na diam? Mate. Pasian kha le ei kha a kibang mah diam? A nam a kibangte bek mah kipawl thei, kizom thei hi. Mate. A nam a kibangte kipawl thei, kizom thei hi. Kel khawng va vak suk le bang ci dia, bang mui a le, lamgei a pawlkhat om lui mate. Zomi zong om, Kawlte zong om, mivomte zong om, ci mai ni, Sente zong om. A nam kibang teng kizui lingling in ah mate, kizom mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah Pasian kha le ei kha kibang diam? A kibat kei mawk a le kizom thei het lo ding hi. Tua i kisit kik ding maw? Pasian kha le ei kha kibang diam? Pasian kha le ei kha kibat nadingin ah tuni in ah a kiging khol ciat in ah Jesu min tawh i kizawn hi. Jesu min tawh i kizawn hi. Pasian a biate in ah thuman thutak le kha tawh bia ding hi. Kha lamlahna tawh bia ding hi. Mate, Kha Siangtho tawh bia ding hi. Kha tampi om mah hi. Tua khate Pasian tawh kipawl mah hiam? Ei kha pen Pasian kha tawh a nam a kibang hiam? Den a kha nam tuamtuam tampi om hi, tuate hong vanglian hi, na tampi sem thei hi. Tua ahih manin ah Pasian kha le ei kha a kibang mah diam? A kibat kei a leh tua Jesu nih veina hong kum kik takteh kizom thei lo ding mawk hi hang. Dahhuai mahmah ding hi. Sorry ei. Na kiging kha kei deuh in tawmcik na ngak pan inla ci bang, na ngak pak unla ci bang om thei nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in kha hi, amah a biate in ah lungsim takpi, thuman thutak le kha tawh bia ding hi. Tunin nang kha le Pasian kha kibang hiam? Tunin kei kha le Pasian kha kibang hiam? Ei kha le Pasian kha a kibat nadingin a kigingkhol ciat i Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. I hunte tuaizaisak ni, chairman pa hun ap kik ni le. Halleluiah. Ai mute. Kuamah om lo mate. Lungdam huai sa ing. Tuni thuhoih thumanpha tampi tak hong gen.